Cabina de pintura. La cabina de pintura es, sin duda alguna, un elemento básico del área de pintura, pues en él se dan las condiciones para un trabajo de calidad, libre de partículas y con buena iluminación. Disponer de este espacio cerrado donde se aplica pintura genera unos riesgos hacia los trabajadores, que serán de fácil control si se siguen unas mínimas pautas de trabajo. La instalación eléctrica debe ser ATEX y mantenerse adecuadamente para evitar riesgos de explosión. Deben disponer de un sistema de ventilación y extracción de vapores y particulares. El acceso a la cabina de pintura estará limitado al personal autorizado. No está permitido la introducción y uso de elementos eléctricos, por ejemplo radios, teléfonos móviles, sin la debida autorización y control de que los mismos cumplen la normativa ATEX. Antes de iniciar la aplicación de pintura, el operario deberá vestirse con el traje adecuado que cubrirá todo el cuerpo y tendrá, entre otras características, la de ser antiestático. Hará uso de la protección respiratoria con los filtros adecuados a los productos a utilizar. Igualmente, él hará uso de los EPIs, guantes de protección frente a producto químico y calzado de seguridad. Antes de utilizar estos equipos de protección individual, garantizaremos que están en perfecto estado. En caso contrario, se comunicará al mando directo para proceder a su sustitución.